limiket na isul suline panbantay diin ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan when agpaisong ano agbiyahe kami aglagto agtaltag dilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga kalsada ipagnaan ket dadungalik kao gobyerno umay kayo kat tumulong sama sulbar ti dawat mi problema mi umayo kuma aksyonan dakhan at kiti panagyaman mi opisyales nga agserserbi adagiti ado nga sakripisyo mangitumpal ka nagpirok iti pundo kalsada umaket pumintas tapnuing kami met mapatas iagbiyahe naginawa ken nakarelax hay saan kumamet nga agrigrigat ngem adamet kiti sa kabasi panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan nga makupit taday to'y ket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlatta isunga uray at dat pumanaw at dantutiin na pagsublian tamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo kanayon nga ibagani nanangko anak ko tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar ang nagkapuang lagi pen to'y lugar ang nagkapuang
tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y kamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka, pagala kang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng maipagkaloob, mamahaling hiyas o gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. O naranya ka bulan, un-unoy ko indingan, daytanas laga silaw mo, di mo kad ipaida. O naranya ka bulan, sang sangit ko indingan, tu'y nasip nga talubong ko, ikakat silawan, tapno jak mayawawan. Nuwing ka nang lipaten, karim kanyak nakibusen, samsam itok ni patay. O bulan kat aklunan, nang laylayan di ayak, kakat palasbangan, un-unoy ko darasam nga ikadan. O naranya ka bulan, un-unoy ko indingan, daytanas laga silaw mo, di mo kad ipaida. O naranya ka bulan, sang sangit ko indingan, tu'y nasip nga talubong ko, ikakat silawan, tapno jak mayawawan. Nuwing ka nang lipaten, karim kanyak nakibusen, samsam itok ni patay. O bulan kat aklunan, nang laylayan ni ayat, kakat palasbangan, un-unoy ko darasam nga ikadan. Nuwing ka nang lipaten, karim kanyak nakibusen, samsam itok ni patay. O bulan kat aklunan, nang laylayan ni ayat, kakat palasbangan, un-unoy ko darasam nga ikadan.
Gapo iti kinaluklukok, inuy uyaw ko ti Diyos Apo. Hunak nga wanti amuna nang parswaan na iti mula. Tanog itak jay karabasa, nagdakkel ti bunga na. Ngamno kitam ti puon na, anyan ti kabasit na. Tinalayaw ko iti mangga, nagbasit ti bunga na. Ngamno kitam ti puon na, sobrat kinadakkel na. Kamali ti Diyos Apo nang parswaan na iti mula. Dapat kumadyay karabasa, isut imbong at ti mangga. Jay mangga kumat bunga ti karabasa. At damay sa nga malem, at daap jay punti mangga. Natin nagtibungan na, tuy ulok sinentro na. Nasilawan panunot ko, nakita tilaing ti Apo. Dagos nga nagbabawi ak, iti uyaw nga imban paga. When pudno kayam, niya po Diyos ti kalaingan. Tano kumadyay karabasa, isut imbong at ti mangga. Sigurado to'y ulok, binurak na. Narigat gayam no maminsan, ti tao nga pilosopo. Tagaputi kinalaing mo, babawi maudin to. Ni Apo Diyos ti mapagtalkan, isu kumat pagkamangan. Uray adda ti basol mo, ay ayatan nakalata. When pudno kayam, niya po Diyos ti kalaingan. Tano kumadyay karabasa, isut imbong at ti mangga. Sigurado to'y ulok, binurak na. Sigurado to'y agum ko, iniris na. Saan na bareng-bareng akong man amat pagtaengan, ama apagsanggiran ken pagkamangan. No kamang ti pamilya ti mariribukan, isut inka asitgan pari ko maagasan. Adik iti pagtaengan, isu ti pagwadan, pamilya di na baybayan.
masapul agbiro taraon. Adamat tay daduma mangged na dumaduma umadayo iti pamilya tapno guminawa. Bannog ti ipturanda ayat dala ama itedda napintas biag ti patpat ganda kan masakbayan da. Isuwa di tay gundawayan ti kinaanus da hintay kiti tulungan nang runa numataenganda isudat aywanan anus dat subalitan mukamang ti pamilya ti mariribukan isut inka asitgan parigot maagasan adikhi iti pagtangan isuti pagwadan pamilya di napaybayan. Bumangon iti parparbangon ipaayna't masapul agbiro taraon. Isuwa di tay gundawayan ti kinaanus da intay kiti tulungan nang runa numataenganda isudat aywanan anus da subalitan. Bumangon dayti parparbangon ipaaydat masapul agbiro taraon ni tata. Iti tunggal aldaw iti panagbiag ko adu nga saludsod umapay panunot ko apay dumteng liday panagtuok daytoy pusok jak maawatan dusa wenno pannubo. Ganti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalatag at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti
Dagsak kalpasan panagsagaba. Iti kanito ti inang panagpanpanunot, kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod. Awan nga rod rason nga inak agsanod, panagserbi ka sa pulan panagtulnog. Ngam ti kari ti Diyos si bibiyag awaning ka na, sabten na amin kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak agtalag kalata, at daragsak kalpasan panagsagaba. At daragsak kalpasan panagsagaba. Panagtultuloy mo nga agbibiyag, adut nagtuduma nga mapadasan, no maminsan ket kadismayan, isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya, agtuloy kalata, takasta nga talaga, tibiyag dito'y daga, at dalagta umay nga pagkamaliam, ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod hamlata, adat magtulong ken ka. Di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka, problema nga saan mo akaya. Di ka maupay no awan ken ka, di makit kita nga dati datuma, agtalag ka kuma iti kapaulam nga inted niya po Diyos kaniyam. Naduma-duma ti panubok nga dumten, ngem aganus ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunutem lata, adat mangtulong ken ka. Di Diyos di na itulog nga dumten ken ka, problema nga saan mo akaya. Problema nga saan mo akaya.
ganta. Paunsa vi ipalaton sepi, ngahapay may nangisi. Jamaki am ta sunsikan, nahuli na kita dinakhan, idak na ni may uwafan. Kumusta haletan nga ta, astetun kabebayag mula sa kuma isyat saka asan tu salun at ka ay sibali mangusun sika. Ang kinatap na'y duwama, punasan ko bangat isayang, nuhama na may nangisana. Paunsa vi ipalaton sepi, ngahapay may nangisi. Pataha ko masyad inunan, sisa daan nuntan, tahaet asyanda inaskan. Jamaki am ta sunsikan, nahuli na kita dinakhan, idak na ni may uwafan. Nahuli na kita dinakhan, idak na ni may uwafan. Dispensaren adingku, daytoy kinansyonko, daytoy kinansyonko, nagaputi karabukop ko. Itaman adingko daytoy sabah, nagaduti sinapad na
Kasjay ading ti kaaduna, partidos ko nga sumambay ken ka. Kitaman ading ko daytoy bunen, no asaem nakatatadem. Kasjay ading ti katadem na, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo nakalaglag-da. Kasjay ading ti kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo nakalaglag-da. Kasjay ading ti kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kapsat ko iti biyag mo, ti mamnayen ti ayak mo ti apo. Impasnet mo maten ti trabaho, sak paminsan tan nga umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, kamangibingay ti ayat iti apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo, ti talentong nga
kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim kay didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim day didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo rumekta ka nga agserbi iti apo waras mo't panakitang kitaman tiaglawlaw adu nga tao makumikumda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayon nga magmangegda gemawan ti tiyempo da paano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagam ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo kaya't saan mo ako agriing ka agriing ka iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat ken natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet
bagay nga panunot ka, nga agserbi ti Dios iti puso ken kararwan. Tao ti Dios awagan na ka, laglaki pem ti biyak mo, kaya't saan mo ako pa agriin ka, agriin ka, agriin ka, agriin ka. Makita kapsat ko iti biyag mo, ti mamnayen ti ayak mo ti apo, impasnet mo maten ti trabaho, sak paminsan tan nga umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, kamangibinay ti ayat iti apo, binay ang nga naglabas iti tiyempo, ti talentong nga inted na impukot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tarika kay nangabyak mo maisimpa. Sublin day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo, katin ka rin ti sawana iti apo, nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus ay
labasan, numaminsan ket kadismayan, isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya, agtuloy kalata, takas ta nga talaga, tibiyag dito'y daga, agdalagta umay nga pagkamaliam, ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod hamlata, adat mamtulong ken ka, ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya, di ka maupay nuawan ken ka, di makikita nga adati datuma, agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang. Naduma-duma ti panubok nga dumten, ngem aganos ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod lata, adat mang tulong ken ka, ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya, problema nga saan mo akaya. Sumangutay sadya'y pangukuman at dantut panagsenay, kadagiti managbasol at sangit dagapo, tadi mula imbaga ni Jesus. May sa pamalakad undas mangyaside, kadagiti managbaso, wapo na ipadamagyo, kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan. Isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa, ngam di mula imbaga ni Jesus. O iwanak tayo katagiti tao ni Jesus,
di mangisalakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment ana pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment ana pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko, apay dumten liday, panagtuog daytoy pusok, jak maawatan do sa weno panubo. Dios, si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwa iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa ngam ti kari di Diyos si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulnog ngam ti kari ti Diyos si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag
sa kalpasan panagsagapa at darag sa kalpasan panagsagapa. Pamatiken ayan kapapatgan isuti pasapulan intay ngarud ay wanan tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay pamatiken ayat kapapatgan pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud ay wanan sa limet-metan may sanga kabsat ti inak na kita as daunay kinarekta na nga agserbi ti na marswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla nga limam miis ti pamati na pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud ay wanan sa limet-metan katday di kapsat nga limang isti pamati na at dati nasabat na pastor nga narekta binagbagan na sana intararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati kapapatgan
agarubos jakamuti papana sa tino ti ayan ko. Diyos ko, tulungan na nasip ngeta dalan ko, umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan. O Apo, agyaman na pudno launay, itirigat man wenno namay adda ka nga mangtartarabay. O Apo, denggem dagiti araraw ko, dinak baybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O Apo, agyaman na no launay, itirigat man wenno namay adda ka nga mangtartarabay. O Apo, pakawanan na kadagiti agyaman ako Apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako Apo, iti ayat mo nga di agsarday. Daaw a syudad sakbay anak tengak idiada simabat ngaranyak nga isuti sinursurut ku alawat tapno makita ti pagnaan wen puno anag mayat adu akita ti makaparasa kenda giti tumatayag niliwliwadak payat iti panagna kinankanta
Istis man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may nga karnero, agsap-sapul na lang tungaruot. Kan sa pulan natay nadalus nga ubo. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos, wen putno ang nagmayat. Adu akita di makaparagsak, kendag iti tumatayan. Niliwliwadak kaya iti panagna, kinangkantanda. Wen putno ang nagmayat, adu akita ti makaparaksa, kendag iti tumatayan. Niliwliwadak payat iti panagna, kinangkanta.